Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade yián tóu Borma zubanor hóbor. 11 minit 22 sekend, hotá beci lamba. Media ibár nam óilde AOD Media. AOD Media ibá Mogor media ri ódde. AOD Mediar torfóttu Mog bagir Tumiya Naingore interview goijjé de uggwá video clip. Foila cúrur maze Rohingya koumor bútore maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain zedúne Borma zuban zano, iín bekkúnore mor torfóttu ekkán sual óibo de. Tumiya Naingor interview ibá 11 minit 22 sekend AOD Mediattu zennúa interview diyé. Onora Borma zuban buzó de Rohingya ókkol bekkúne fúno, yar age no fúno de óile. Hás gorí Europe, Amerikar maze, Australiar maze, óre óre ziín Rohingyar activity gorór hoór, onora ekkán bec gorí fúinno. Onora ekkán bec gorí fúinno. Yar baade ebar aiyó sai, AOD Mediar torfóttu Tumiya Naingore ki sual goijjé, Tumiya Nainge ki juab diyé Rohingyar mutalik. AOD Mediar torfóttu Aung Zaw hoódde ibáye sual gorédde. Hoódde goto giyói de August masor maze hoilé fánla. Hás gorí Maungdaw adde Butidongor maze Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole, Mog ókkole de asé, Mogore e partiye zulum goijjé en hoiyóre de asé, elzam ókkol foijjé de hóboror maze faa giyé. Fúinni añára. Iínor mutallek tuñí ki hoó, tuáñrttu hoddúr sobut ókkol asé? No de yián, en hoódde ri. Yar baade Tumiya Nainge juab home hoódde hondilla. Hoódde larái goilleyó hoódde añárar uore elzam aiyé, no goilleyó hoódde elzam aiyé. Foila cúrur hotá, fúinno ítara. Larái goilleyó hoódde elzam aiyé añárar uore, no goilleyó hoódde elzam aiyé. En hoiyóre íte hotá hoçé niyé goi? Dutiya kabasai. Japan Briticor larái maze niyé goi íte hotá. Mesal héçe niyé goi. Japan Briticor zomanar maze, Tumiya Nainge hoódde. Hoódde onti zotó Japan ókkol uçí aiyér. Hoódde enti Britice, címar enti, focímor címar enti eriya. Maungdawr, de Bangladec no accíl e zomanat, eçe hattú eriya. Nabdujar enti, Bortaniya fúañti hoódde, e Musolman iín ítarar fúañti sáñt diyé. Ítarar loi sáñt diyóre hoódde, Japan loiyóre hoódde larái goijjé. Toi larái gorí baade British ín zaibar cómot maze e címar enti hoódde koum iínore hátiyar ókkol di giyé goi. Ítara hátiyar híin loi hoódde añárar koumore hoódde zulum goijjé, hoó foredde óile hoódde genocide goijjé. Hátiyar híin loi, Bortaniyar hátiyar híin loi añárar koumore ítara genocide goijjé. Tará zotó maze añárare genocide gorér, hoódde añárattú mara foijjé. Héndilla maze hoódde tarár ikká sailé taráró nuksan óiye, añárar ikká sailé añáraró nuksan óiye. Buijjó né? Duní torfe nuksan óiye. Ei duní torfe duwá koumor dormiyanor maze yían zotó maze fosad ókkol ói aiccé, hámaká añárar uore noiya elzam ókkol foribó kiyólla biccác anon. Uggwá koum ar uggwá koumor loi biccác zon, biccác hoódde ziníc yían anon beci muckil ói giyói. Kiyólla yar age lóti fosad ókkol tarár loi ói aiccé de tolla en hoitó saádde. Buzón né? Yar baade íte cúru goijjé amotto Butidongor enti. Hoódde Butidongor ze taríkor maze hoódde añára kobza gorí félaiyí. Ére Rohingya ókkolore hoódde zulum goijjé, hámaká elzam ókkol aibó. Yar age hoi félaiyí de, larái goilleyó elzam aibó, no goilleyó elzam aibó, buijjó né? Hoódde hámaká ítara elzam ókkol dibó. Lekin añára zulum no gorí de yián añárattú sobut ókkol asé. Ki hotá hoódde buijjó né? Yar baade ar bar aiccé hoçé, unú zomanat, unú zomanar maze hoódde, unúye ei ítarare aiyó hoódde tuáñra Buddho. Ítara hoódde añára Rohingya. Accá, tuáñra Rohingya óile Rohingya, Rohingya óile Rohingya, tuáñrare ekkán menu kirain gorí zaga di. Menu kirain gorí ekkán zaga diyum. Hé, tuáñra Rohingya hoi mainnó, aiyó Buddho. Yar baade hoódde tuáñrare rediyor maze elan gorí féla, tuáñrare mouka diyum. Saiyó ya. Buzó né? Unú zomanar maze ei ítarare Rohingya hoi maniyóre hoódde, unú bút faibolla, unúre bút dibolla. Menu kirain gorí zaga yían diyé, Rohingya hoi mainné, ar rediyor maze elan gorí féla tarare mouka diyé. Buzó né? Hoódde ziín hoódde iya hoódde ítara dehár iya. Hí Musolman ókkol ziín iya hoó, no faredde kala kala hoibolla. Buzón né? Tóile iín tará ziín hoóde ehón boro gorí dehái diya hoóde añárattú hók accíl, meyú kereng hoiyére hoóde accíl, Rohingya hoi mannil, rediyóttu elan gorí félai añáráre mouka dil. Háleke híin hoóde bút faibólla buli hoóde uggúa, e decótta noóde koum uggúare bút dibo, bút faibólla buli tará híin goijjíl de, meyú kereng dil de yíano, híanolla dil de bútolla, bút faibólla, giya yó, Rohingya hoi mannil de yíanolla. Buijjó né? Yar baade abbar hoçé aiccé Tenzing or zamanat. Tenzing or zamanat hoóde ítarare white card diyóre hoóde, uzi yar age zendilla goijjíl, unú zamanat maze bútolla buli, ítara yó white card tará diyóre hoóde, óde bút loibolla buli, taráttu bút loi zitibolla, ente to tará ziti no faribó Mogottí. Hoóde zitibolla buli óre, ítarare hoóde white card tará di fitino hoóde, bút diya báiye. Hái, ite hoóñkka hoóñkka hoór hotáre. Yar baade hoóde, ar moto hoóde tarár bútore hoóde, 2012 maze né, 2000 hoto maze hoilé aiyóre hoóde, ARSA hoóde tonzim hoóde toiyar goijjé. Buijjó né? ARSA hoóde toiyar hoóde íba banaiyé, Aung Zaw Min e hár nam dóillo. Hoóde íba toiyar gorí hoóde añárar Mogor e party loi hoóde, iya goríbolla buli tará hoóde íba toiyar gorí dilo. Sai ya. ARSA hoóde íbare hoóde tará toiyar gorí di baade hoóde añárattú hoóde insabut ókkol asé. Yián hoiyóre ito Abbas ókkol goijjé. ARSA re military ókkole hátiyar diye hoóde tuáñra híanor ki sobut asé tuáñrattu? Eén hoói sual goijjé, ito hoóde añárattú beca beci sobut ókkol asé. Híanor beci beci sobut ókkol asé. ARSA re hoóde, military toiyar goijjé de. Añárar e party loi hoóde lorai goríbolla, añára zeto maze Arkanore hoóde, giya kobza goríbolla sair. Buijjó né? Tóile hoóde añárattú beci beci hoóde endilla ze tarikor maze añára Arkanore kobza goijjí. Military ókkolottu hoóde hagos fottor, computer, giya, computer maze, sóil goijjé de inor bekkún document ókkol ar añárar farar Mog fara ókkol furai diye, hone hone furai dibaiyé, hone hókum goijjé, hon time gorá baiyé, hone goijjé, háddi goráiye. Ín bekkún añára hoóde computer ti, hoóde ín hoóde añára malumat ókkol bekkún faiyí. Ar kessú mobile ottu faiyí. Hoóde ziín hoóde añára ehón dehái no farir, age zaiyóre hoóde añára time or uore. Kaimma mane añára mozbut saman, mozbut hoóde, sobut ókkol loiyóre ín deháiyum añára. Íte hoóde, ín hoóde añára military computer ottu ín añára bekkún faiyí, hagos fottor ín añára bekkún faiyí. Buzón né? Ín time or uore añára bekkún deháiyum. Buzón né? Yar baade hoóde, ehón hoóde ARSA re ítara, hoóde military ókkole hoóde átot loi, tará hoóde military torfóttu hoóde tiyaiye, hoóde añárar loi maramari goríbolla, zendilla yar age Bortaniyar loiyóre miliyóre hoóde, Japan loi lorai goijjé, hottú hottú mesal hoçé hoçé diye sai. Hoóde, ehón military torfóttu tará tiyaiyóre hoóde, tará hoóde añárar loi hoóde maramari gorér. Buzón né? Hoóde ítarare hoóde añára keéngori biccác goittám. Yar baade, hoóde ítara ehón zibá ARSA asé hoóde íbare, ítara baár gule ziín hoóde activity gorér, hoóde ítara ehón agor dile nai. Activity gorér de ítara hoóde ehón beci mahér ókkol. Ítarattú beci, beci hoóde athí ujum ókkol asé. Hé, ítara hoóde, ítarare modot gorér. ARSA re modot gorér. RSO re modot gorér. Hátiyar dóijje de, tarár ítarare modot gorér. Hé, hoóde añárare maribólla saiye. Hoóde ítarar awas cúru óite aijja foijjonto ki zano né? Hoóde ítarar awas bana sirif ekkán awas hoóde. Yián ki? Arkanor zominor maze hoóde R2P golai don. Arkanor zominor maze R2P golai dile Mog bagi hoçé zaibo, Mog hoçé zaibo, ítara hoi fare. Buzón né? Hoóde talla hoóde din baár gul tará activity gorér. Ítarar moksod, ítarar awas bana sirif ekkán awas. Hoóde R2P ani golai don hoóde Arkanor maze. Buzón né? Ziyán ítarattú fet koñr, eçé R2P golibo. Kulota Mogar fous golibo buli. Ítarattú Mogottú dhor óiye. Étalla hotá yián hoóde ite. R2P golai don, ítara hár hotár hotá, mani, ki hoilde, R2P golai don. En hoiyóre hotá haçi giyói. Buijjó né? Toi ítar interview, íbar maze aró beci beci hotá ókkol hoiyé eçé. Añí onorare baiththá baiththá gorí buzái diyé de. Ó hotá añí abbáro hoiyum. Fura Rohingya koumor honnán. Japan Briticor lorai maze hoóde, Briticor torfóttu e koum ine hoóde ítarar torfó óiyore Japan loi lorai goijjé. Britic zaibar somot maze hátiyar hoóde e koum inore di giyé goi. Hín loiyore añárar Mogore ítara genocide goijjé en hoóde. Hotá buijjó né? E hotágan ebbe bilkul zútha mutha hotá. Yar hoddin age añí military torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Zomitung-or abasore añí buzái dilam, onorare torjoma gorí dilam. Zomitung-e nize baze ki hoiyé? Bortaniya zaibar somot maze Bortaniyar átiyar kessú Mog ókkole sur gorí, Mogor lidar accíl, ítar nam, Ulati ne ki nam hoiyé, ítar nam fore giyé goi. Íte hoóde Bortaniyar átiyar sur goríyore, Ruang cóoror Raicong hoóde nam dóri hoiyé íte. Raicong hoóde zaga yíanor maze hoóde añára zaga mozin, Zana mozin beci musolman ókkol accíl. Mone hoódde zomin tumi hoódde militari torfóttu hotá hoór, hotá hoibar ijazot dite hoódde. Racícong de yíanor maze beci beci musolman ókkol accíl. Bortaniyar hátiyar loiyóre ei Moge hoódde hénti hoódde fethi feka ókkol cúru goríyore beci musolman ókkol mari félaiye. Yar baade Mount Abu sizon maze 2016 12 maze hín uddá te hoiye. Tarik loiyóre bekkún ite detail hoi aiccí. Hín tará Mog ókkole bekkún hoódde piyadana ókkol pandi gorí de ítara. Buijjó né? Militari goijjé de no, militari ítara piyadana hínore añára hoódde fecing gorí di de. Añára ítara piyadana ítara tule añára fecing gorí di de, endilla asé de. Buijjó né? Híyan hone hoiye, zomin gún izabe hoiye. Bortaniyar hátiyar loi Ruáñgcor Racícong de cúru gorí Mog híne Rohingyare zulum goijjé de yían. Aijja ite ki hoósso? Bortaniyar hátiyar loi hoódde Mount Abu sizon maze hoódde añárare Mogore hoódde genocide goijjé. Tará zetóme genocide gore hoódde añárattú mara foijjé. Endilla maze dini torfe nuksan óiye. Hotá yíanore hoóikkattu hoóikke faldai. Hé, misá hotáre fain lagai. Ite zahá duniyar muúntu aiyér ite ki hoór? Buijjó né yá? Arekkán eçé baitté gorí hotá hoiye mazottí. Hoódde añára ehón kobza goilleyó ducmon ókkole honó amot hámaha kobza gorí fare. Hotá yíano hoiye eçé. Hotá buzón né yá? Toi eçé bout hotá fori giyé goi. Etolla añí yar age hoiyí fán, Rohingyar bútore zedúne Borma zuban buzó, maiyafuain ók, morotfuain ók, activist ók, onora ei Tumi Ar Naingor interview ibá yar age no fúno de óile ehón fúno. Toi Tumi Ar Naingor hotá mozin, ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, ó Rohingyar activist ókkol, ítar hotá loi onora andaz gorí faror. Ítarattu Mogottu hás gorí, añí Bormar ikká no zair. Militari de hóraf. Militari de honódino no dibo, Rohingya, Rohingya no manibo. Moge, Moge, Moge. Onora zará Mogor foti sáñt dór, ítar hotáttu andaz gorí fare to. Mogor lidar, ítar hotáttu andaz gorí fare to. Ítara Rohingyare Rohingya hoi manibar honókkan Allah Allah dekón né? Honódine manibo né? Ar Rohingya koum uggúa e decór maze añára dóilla uggúa hókdar Rohingya thaáinda lumiyó en hoiyóre manibar honókkan gunzaic ítar hotáttu faa za né? Háwa honókkan endilla kúcbu endilla bac fon né ítar hotátti? Aññí de no fai. Buijjó né? Dekí de Mogottí, Bormattí aró zulum goríbo ine. Militari hókumottí aró ítara aró zulum goríbo de. E Mog ine, buijjó né? Zinor fúañti tuáñra sáñt dór bazi ókkol. Etolla hoóidde, Rohingyar murubbi ókkol ekkán bec gorí fúinno, Tumi Ar Naingor interview ibá. Buijjó né? Fura Rohingya koumore abbar hoiyum bazi ókkol. Rohingya koumore, Rohingya hoiyóre, oinno oinno koumor dóilla Borma mullukot hás gorí Arkanor zominor maze ítara hókdar kuwaliti honódine no dibo. Há, dibo, tuáñra rakíbo, gulam banai rakíbo de. Age to duniyabi hoóinor fanda asé, ítara zulum goijjé de. Ehón kanuni zulum, duniyar kanun loi kanuni gulam banaiyóre Rohingyare kanuni zulum goríbo de, etto ame duniya auddo gorí no faribo. Yían goríbolla ítara saát de. Te yíanore murubbir hotá ar no hoiyum añí. Fura Rohingya koumottu buzí fara foribó bazi ókkol. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Añí yían no hoiyóre Arkanore alok gorí ar no hoiyum. Kiyólla Rohingyar bútore Arkanore alok gorí Rohingya dec hoi banaibó de endilla uggúa Rohingyar bútore lidar Allaye foida no goré. Añár nozor maze nái. Tóile añárattú ódde oinno oinno koumor dóilla hók loiyóre, oinno koum zendilla Arkanor zominor maze, fura Borma mulukor maze de asé, azadi gorí soler, endilla goríyore añára Rohingya koume komse kom soli faribán, añárattú héddur óile hásil gora foribó. Fura Rohingya koumore hoóidde bazi ókkol Allar rohmot óile, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.